Ha, widder en Schätzübersatz zu Timberborn. Mir machen natürlich da weiter, wo ma gestern aufgehört haben. Und das is da, wo ma Holzscheider brauchen. Da brauchen ma Holzscheider für die Antriebswelle da. Dass ma die da bis daher machen können. Schönerweise is das halt direkt an die fette Batterie angeschlossen. Und dann können ma uns sicher sein, dass da eigentlich immer Energie is. Aber ich merk ja grad, ich hätt da gern so en Weg dort. Weil dann kann ich einfach alles jetzt schon herbauen. Ich hätt da einfach gern so en Weg daneben. Es wären ja richtig viel Sachen da. Das sind drei, stimmt. So, das heißt, wir brauchen mal wieder richtig viel Holz und das haben wir jetzt nicht. Das ist interessant. Sehr, sehr interessant. Okay, also, was können wir jetzt nebenbei noch machen? Da braucht man überall Zeug, braucht man überall Holzscheider. Die haben wir jetzt einfach nicht. Übrigens, haben's nicht abgeholzt. Also das tun wir jetzt wieder außer. Schaut's da unten in der Baumplantage aus? Ja, da haben wir jetzt sehr wenig, weil wir jetzt alles da wegbringen und alles von da grad nutzen, was wir nutzen können. Okay, also der pumpt, bis er voll is. Dann pumpt er halt nimmer. Deswegen tät ich jetzt einmal schnell die Pumpe ausschalten. Allgemein tät's mir sowieso interessieren, wie's da so am Laufen is. Aber ich bin mir schon fast sicher, dass wir eine zweite brauchen werden. So. Jetzt einmal sagen, bitte priorisiert das da. Wenn's unrealistisch is, aber ich hätt lieber jetzt erstmal den Weg da, weil bevor wir da jetzt lang, macht man das, macht man das. Wisst ihr, wie's is? Und ich tät jetzt einmal gern das sehen, wie das da Gas gibt. Wie viel das da wirklich wegpumpt. Ich glaub, dass das schon richtig en guten Zug drauf hat da. Wenn man mal so schaut. Wir haben jetzt eh nicht so viel da. Also. Was? Was? Ah, die haben noch nicht angeschlossen. Stimmt. Die hab ich noch nicht gebaut. Das könnt's jetzt auch bauen. So, jetzt haben wir da vorn. Und dann füllt's erstmal das. Wenn das leer is, füllt's erstmal das. Dann haben wir da schon mal einen Verbraucher mehr oder weniger, der wo da dran is. Und dann füllt sie dahinter. Okay. Sehr gut. Alles bloß, das werden wir nimmer brauchen. Weil wir möchten ja da den Wasserzyklus da umhalten. Ich bin grad überlegen, ob wir das dann überhaupt noch brauchen da. Weil wir möchten ja da auch einen Wasserzyklus haben und nicht dass ma da die ganze Zeit zuschauen muss. So, gutale. Dann, da ma ja jetzt a da dabei han. Schauen a heut, da hab ich Hä? So. Okay. Ja, mol e bissel was eina, dass da wieder lauft alles. Jetzt, was da wieder kommt, dann schalt ma wieder um. Mir geht's ja grad um ganz was anderes. So. Is schon krass, mir haben jetzt da so viel Getriebe herunten, ne? Anscheinend. Mir haben jetzt einfach vier Dinger einfach so baut. Das is absolut die Wünschte jetzt. Is halt dann schon wieder doof, ne? Mir brauchen jetzt schon viel Energie. Muss ma jetzt schon sagen. Zwei, fünf, zwei, fünf, zwei, fünf, zwei, fünf. Genau. So, das geht jetzt relativ zackig. Denk ich mal. Checken ma mal da aus. Hey, wart mal, ich kann doch einfach. Ah, nein, die kann ich net. Okay. Kann koi Getriebe oder Antriebswellen pausieren. Kann keine Antriebswellen pausieren. Was mich e bissel mehr stört, dass die ganzen Windräder jetzt da aus sind. Schaut so um, da sind die da auch aus. Ja. Die schauen auch aus. Also alles klar. Wieso is jetzt auf einmal der Wind komplett weg, Alter? Energie, bau die wieder auf. Ja, wir brauchen Planken und Ding für das. Ich darf jetzt aber einmal sagen, pausier die jetzt mal. Solang wir einfach net genug Zeug haben, macht das auch überhaupt keinen Sinn grad. Na, jetzt geht's gleich. Jetzt geht's gleich los. Do eigentlich en T-Stecker? Na. Okay. Lasset die Wasserspiele beginnen. Ja, du merkst halt, wenn zwei laufen, dann haben's gleich mal 150 oder so. Also nur noch Kubikmeter pro Sekunde lauft. Das is voll crazy. Das is wirklich crazy. Ja, ich sag's ja, eure Wasserproduktion is jetzt am Punkt, wo ma irgendwann mal sagt, jo, kriegt's wieder. Triebe, oder? Schick die mal bitte zurück. Danke. So, Speedo 3. Die Frage is, wie schnell kenne ma da von 0,0 irgendwas. Oh, Alter, da war fast lar gewesen, Alter. Willst mich verarschen? 008, Alter. Es müsste jetzt wieder viel schneller auffüllen, das is schon mal das Erste. Da haben wir ja bloß noch auf 1,5. Was ab 1,5? Warte mal. Apropos 1,5. Jetzt eigentlich ja da gelaufen. So. Ich muss schon sagen, dieses Teil, ich glaub, das hätt ich eher braucht. Wenn ma sagt, dass dort 120 sind und da hab ich 170 und hab das Vierfache dran. Weiß net. Kannt ich wahrscheinlich auch noch optimieren jetzt, jetzt wo ich's weiß. Aber mei. Vielleicht brauchen die einfach auch die Doppeltiefe an Wasser, dass das gescheit oder besser funktioniert. Dass sie wirklich in dem Wasser so drin stehen dann. So, is da auf 0,5. Schaut mit Sonnenblumen aus. 300. Aha. So, da lauft's wieder sauber einer. Entschuldigung. Da dauert's halt relativ lang, is mir aufgefallen. Wenn die da alle so viel außerpumpen. Ich glaub, dass ich das gar net so brauch. 24, 25. Ja, denen geht halt sehr viel Holz ab, ne? Das is halt auch das. Was soll jetzt eigentlich dann mal? Ja, 0,36, das sind noch 20 Punkte, die wir brauchen. Und nochmal 1800 Wasser, Alter. Geht's nicht. Das gehört ja nicht mal zu dem, das gehört sogar zu denen. Fällt mir grad auf. Das gehört ja sogar zu denen. Aha, aha. Okay. Was Wasser? Steigt das wenigstens jetzt mal ein bissel schneller. 045, 046. Ey Gott, ey. Dauert schon. Ja, Holz is halt doch schon e bissel e Problem jetzt, ne? Muss ma schon sagen. Das muss ma schon sagen. 5, 5. Hey, die haben Planken. Die haben da Planken vorrätig. Das muss jetzt aber gleich mal losgehen da. Bei sechs irgendwas normal schon immer. Ne? Na, was is denn da los? Aber es kommt da drei, da kommt nochmal. Und da kommt's ja auch nochmal. Es kommt ja da, kommt ja wirklich alles zusammen. Und da bei 074. Ah, da jetzt. So. Jetzt können wir da sagen, ja, pumpt einmal. Es simuliert dann also a Quelle. Wenn ich das richtig seh. Kann also net so viel wegpumpen, dass das so easy cheesy geht. Heißt, mir brauchen da nur eine. Okay. Mindestens nochmal zwei. Also nochmal da einer. Geht bestimmt, dass man da sagt, so. So. Ich glaub bloß nicht, weil da kein Loch unten ist. Beziehungsweise auf der anderen Seite, glaub ich. Okay, aber das ist schon mal gut zu wissen. Da läuft's jetzt natürlich erst da oben. Ja, der Wasseraufbau. Der Wasseraufbau, der Wasseraufbau. Wieso ist da eigentlich so wenig Zeug? Ey, das gibt's nicht, dass man da so lang brauchen kann. Für ein paar so Sachen. Nein, jetzt, weil wir kein Holz haben. Das ist das Problem. Wir haben kein Holz und jetzt läuft's halt nicht mehr. Das ist jetzt grad das Problem. Das Problem ist, jetzt haben wir da bei den Kastanien einen richtig guten Rhythmus drin. Und wir brauchen einfach nicht so viel. Na, die lassen wir jetzt stehen, weil die sind eh, Kastanien bringen nicht bloß vier. Aber ich kann. Schaut's mit dem Ahornsirup aus? Da kann ich wegnehmen. Da kann man wegnehmen. Genau. Dann macht man da. Diese Gebiete haben. Also erstmal freigeben zum Abbau. Und dann haben wir wieder ein bissel Holz, was wir hier nehmen können. Vorübergehend. Aber wir können halt einfach nicht ohne alles machen. Wir brauchen es jetzt einfach. So. Dann geht's jetzt hoffentlich wieder bergauf mit dem Holz. Es ist krass, wie lang das man da braucht, dass man die paar Sachen da aufbaut. Ist doch relativ viel, ne? Immer wieder crazy. Getriebe haben wir doch keine. Da war was. Da war was. So. Was hammer dann do hinten bald? Aber es dauert, ma merkt, es dauert ganz schön, bis das so hinterkommt. Durch das, dass do der Ding is. Schon wichtig, dass ma dann noch sagt, ma braucht dann nur eens. Das is, glaab ich, wirklich wichtig. Aber do kenne ma jetzt noch gar net hin, ne? Nö. Braucht ma en Weg do, ne? Wart mal. Das sin nochmal drei, gell? Eens, zwei. So. Ich würd sagen, mit Dynamit 500, ja, 500 Dynamit. Wieso haben wir 500 Dynamit? Klären wir das mal. Was haben wir da? Und Dynamit da. Sprengstoff 100, cool. Was haben wir da? Ah, 100, cool. Dann bringen wir natürlich da wieder was, aber jetzt haben wir's wieder brauchen. Okay. Ich überleg grad. Getriebe brauchen wir da jetzt erstmal eigentlich net, aber es macht jetzt keinen Sinn, wenn wir's jetzt wieder aufschicken. Muss mal schauen, dass da hinten nix überlauft. Okay, jetzt haben wir da on point. Da sind wir gut am Abbauen. Nee, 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 nee. Okay. Ah, 109. Leute, die was sich so Sprachen ausdenken, oder? Find ich immer wieder witzig. Selbst da, Alter, schau dir so. Selbst diese simplen Sachen kriegen wir net. Da nur Holzscheider. Planken muss ich sowieso von da. What? Wir haben da 2000 Planken, Alter. Warum? Schon wieder 2000 Planken, Alter. Sollen wir vielleicht ein bissel das da Item. Plankenproduktion on point, ha? Ich merk es aber auch nimmer. Über 2000 Planken oder so. Oh na, is wurscht. Ja, gesagt, muss ich mal herstellen. Okay. Jetzt geht's ja langsam wieder auf, weil net alles so is. Ich denk mir schon, das kann doch net sei, dass das so viel Problem is. Getriebe. Jetzt haben wir auch 200 Getriebe da. Entschuldigung. No. Ja, irgendwas im Hals. Getriebe. Getreibe. Ja, aber prinzipiell is wurscht, weil wenn man dann noch mal dort is, kann se alles machen. Prinzipiell können se irgendwann noch alles machen. So. Aber es lauft immer nur was hinten weg. Das is nämlich das, was wir das Problem haben. Und da braucht man mir nochmal Dynamit. Da net, da auch net. No. Einfach schon wieder 100 da. Unglaublich. So. Hab ich mir nochmal sauber gekost jetzt nebenbei. Okay. Oh. Ach komm. Ey, die Fresse, Alter. So schwer war's jetzt dann auch net, ne? Is richtig zu machen. Mensch. Unglaublich. So, dann dort. Dü, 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 dü. Echt, ey. Schaff ich's ernsthaft, dass ich da eins daneben tu? Hätt jetzt auch net gedacht. Das hätt zusammen aufbauen können, gell? Aber hey. Dann halt so, ne? Nee, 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 nee. So, dann kummt do en Weg einer. Aus em ganz einfachen Grund, weil ma brauchen. Oh, schau, jetzt hammer schun widder 1100. Jetzt hammer jetzt schun widder 300 plus gemacht, oder? Nice. Jetzt kenne ma alles mol nach un nach bauen. Sehr gut. Sehr, sehr gut. Do füllt sich 's Wasser. Was, mir kenne die do endlich weg do. Die do, dät ich mol bitte sagen, räumen, räumen. Möcht des alles do überall haben. Punkt 1 hab ich was kenne, Punkt 2 hab ich was kenne. Ganz einfach. Ich hätt jetzt aa gern des do baut mol. Des is awwer irgendwie aa wichtiger, ich weiß aa net genau warum. Ich glaab, dass ich dann do die Pumpen mol placen kann. So. Ja, ich weiß doch, dass des noch net erreichbar is. Was soll ich machen? Ich find's interessant, der schafft bloß relativ wenig, ne? Ich denk, die schaffen mehr. Wenn ma des mol so anschaut, wie wenig do rauskummt. Do brauchst ja übel viel. Ich glaab, dass do sogar net mol e zwette reicht, sondern sogar nur e dritte brauchen. Ich glaab, die bauen ma jetzt aa noch gleich. So. Den hammer net, den Fehler. Scheiße, Omat. So. Des jetzt erstmal lossen do. Den noch net placen, is natürlich des, was am sinnvollsten is, instant zu machen. Awwer ich glaab, dass zwo einfach net reichen, weil wenn ma sieht, was do noch außerfließt un wie wenig die wegpumpen, des is schun eher kritisch, dät ich mol sagen. Ich denk, dass die mehr wegdun. Wenn ich wirklich denk. Genau. So, dann kummt do nochmal die Mitte unten einer. Gut. Weil dann kenne ma nämlich aa des do rumplacen. Ja, awwer widder net bearbeite. Un schun widder is Dürre. Dürre, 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 immer Dürre. Ja, du, das schauen mer uns dann morgen an. Also, wenn's eich gfallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da, mir sehen uns dann morgen. Also, arrivederci.